Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, Sunny Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sunny Puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Starting next week, Albay Power and Energy Corporation or APEC will launch Operation Baklas in the province of Albay. This program is aimed at correcting the rampant illegal use of theft of electricity. APEC's record shows that out of 202,796 consumers, 30,979 are illegal users of electricity. This is tantamount to 5.9 million kilowatt-hour loss or equivalent to 57,300,000 monthly, translated to a yearly loss of 687 million pesos or 4.1 billion pesos for the last 6 years. In this situation, no company can continue its operation. APEC is appealing to consumers to stop the use of illegal electricity soonest. This rampant theft of electricity affects the efficient service of APEC, which is unfair to consumers who promptly and religiously pay their usage. Act now or lose power service. Just na lang ang beer brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang beer brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang beer brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang beer brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 15. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marinakang matulong uya po mga baretang unyan na Lunes. Petsa 16 kan Nobyembre 2020. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, ayuda sa Albay padagos na nagbubulos. Mga LGU na bantadon sa kalamidad dapat mataawanin pantay na rekursos. Cash donation sa Albay, ibabakal nin mga housing materials. Kultura nin pagtarabangan ang sikreto sa Katanduanes. Sa lado nasyonal, 67 katao na ang nagagadaan kan bagyong Ulysses. Panibagong big time oil price hike ipapasunod. 2021 budget ratifikaran kan Kongreso ngunyan.
Duterte nagpahimutik na bagulbol ang gobyerno sa pagresponde sa kalamidad. Sa ibang nasyon, 34 katawan nagadaan sa pambabadil sa Ethiopia. Sa lado ng Karawat, San Miguel Beermen tinambakan kan Meralco Bolt. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. 6 milyones pesos na tabang finansyal halis sa gobyerno lokal kan Valenzuela City ang personal na itinao ni Senador si Edwin kaya riba si Valenzuela City Representative Wesley Gatchalian asin iba pang opisyalis lokal kan nasabing syudad sa mga probinsya na ginulpikan uminaging bagyo. Ang albay nakaresibi ng 2.2 milyones pesos kung saan ang gobyerno probinsyal tinauan ng 1 milyon pesos, 300,000 pesos sa Tabaco City, 200,000 pesos sa Kamalig, asin Malinaw, 250,000 sa Daraga, asin 250,000 man pesos sa Ginubatan. Ang Camarines Sur, tinauan ng 2.5 milyones pesos kung saan ang gobyerno probinsyal iguan ng 1 milyon pesos, mantang ang Bato iguan ng 200,000 pesos, 250,000 pesos sa Buhi, 200,000 pesos sa Bula, 250,000 pesos sa Calabanga, 200,000 pesos sa Nabwa, asin 200,000 pesos sa Pili. Ang Catanduanes, tinawan ng 1.3 milyones pesos kung saan ang 1 milyon pesos sa gobyerno probinsyal, mantang ang 300,000 pesos para naman sa Virac. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Sinabi ni Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito Canalbay na siya makikipag-koordinar sa Department of Budget and Management pati na sa Bureau of Local Government Finance na magpaluwas din risk pooling mechanism na mataunin pantay na rekurso sa mga local government units na bantaron sa mga kalamidad. Siyang sinabi na ang BLGF pwede man na makatabang sa mga LGU na ma-institutionalize ang municipal as in provincial counterpart sa catastrophe bonds na aprobado kan World Bank para sa Pilipinas. Idinagdag pa man ni Salceda na siya matrabaho kasabay ang Budget Committee kan Kamara de Representantes na idirihir ang 2021 fiscal resources pasiring sa mga komunidad na talagang grabing tinamaan ng bagyo ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Tinauan ng paliwanag ni Gobernador Al Francis Bichara na ang mga cash donations na itinatao sa gobyerno probinsyal kan Albay gagamiton ninda para ibakalin mga housing materials tanganing maitauman sa mga recipientes kini para makabangon naman nin paluway-luway matapos rapadoon nin marahay kan magkakasunod na bagyo. Sa sinabi na kung talagang daiman kaipuan na makabolta na sa lugar na delikado ng marahay, ang mga pamilya ibabalyo naman ninda sa mas ligtas na lugar para sa relokasyon. Sa ibong lado, inako ni Bichara na kabrut pa manggararay ang fundo kung kaya mga iposinda nin tabang hali sa gobyerno nasyonal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Dagdag na barata ulit dyan sa luwas si Luwens Barcena. Luwens kamen. Salamat tabi Direk Edwin and Ate Chi. Good morning. Asina good morning sa kabusta mga paraan tabay. Napadalagan ba yaan na DZGB News Tigdi sa Puroktos ka na barangay Biga Legazpi City. Dahilan ta sa mga oras na initabi Direk Edwin and Ate Chi. Igwadig din sarong sawa na nakapulo po tabi Direk Edwin and Ate Chi sa sarong pintuan digdi sa arong ni Sir Boy Isles. Nagaagad din tabang tabi Direk Edwin ta pagkikuha ining sawa ng tutumang tabi ini. Nagaagad din ini na tabangon yan sa kung sa city bet o kung ano man na otoridad na pwedeng makatabang kit. Tabo man hindi ning gadanon. Ngunya nagaagad sinda ngunyang ki tabang tangani ng maali ni dahil taday sinda nakakalaog sa sindang arong. Uni tabi si Sir Boy Isles tabi Direk Edwin. Ipakauli ko tabi sa ibo tangani ng maistorya sa mga paraan tabi niya to kung ano ana nangyari marila kinaram sa siring na bagay. Sir Boy maray na aga po sa DZGB po kita. Si Direk Edwin po nasa ibang linya. Maray na aga tabi sir. Direk Edwin. Opo. Paano nangyari ta nagkigudyang kisawa sa tangod nindo?
nagparabatok sa ayam ko. Nagparabatok sa ayam ko. Dahil man ako nagkaturog sa laog. Duman ako kay mama ko nagkaturog. Pag digdi ko, nga ako nakabukas sa screen. Pag tanada ko, susawa, nakapurupot na sa taas. Sa itaas kan? Sa screen ko, kan sa may pintuan sa main door. Dahil man iniro, dahil man ginadaan. Sabi ko, bawal man baga. Iyo. Dapat masurrender rin sa wildlife. Gurano kada ko tabi yan, sir? Gari kabut ko. Braso? Braso. Alaba? Alaba ini boss. Liog pa sa nalaba na. Iyo. Dapat. Nag-aanap kini ko kilo duman sa kisami ko. Ang problema, dahil man siya makalawag sulo duman na dati. Sinirahan ko na. So, ngunyan na batay ang mga pag-iniro mo, minaigot ang pagpurupot kayan. Iyo nga ni po, so ikog niya, nakaklam na duman sa may kang screen. Ako dahil na, mabagal na hindi kabuton. Iyo, di maanap kita sa mga matibay, ano kayan, dakop kayan. Iyo po. Iyo, ingat sa natabi ka mo dyan. Iyo po, nagkasubago pa kaming alas 3 na kaniyon, dahil may mampigiro. Iyo, okay, baka lamang. Dahil man siya nakakababa, ano yung kami? Iyo, okay. Takot man si madakop. Okay. Dahil mapili yan na gadanon na bawal. Bawal mo. Muda ayop man siya, gusto man mabuhay. Iyo nga ni, okay. Sindo ali, ano? Hindi ko lang po aram. Okay. Sige tabi, sir. Salamat po. Okay. Salamat po, boss. Okay, salamat po si Sir Boy Isles Tabi, Derek Edwin. At nakikipag-coordinar na kita ngunyan kay Sir Manny Estipona, na City Veterinarian Magatabi, Derek Edwin. Diba nagdadangog si Sir Manny Estipona, tangani ng Marispini. Tabo maninday ni Tabi, Derek Edwin and Ate Chi nagadanon. At sa mga oras na ini, ang gusto nindang mangyari, maali lang inidigdi tapos ma-surrender sa wildlife. Okay, sige. Roger. Sa mga oras na aluyo na ini, magtigiro talagang ano na ini talagang medyo violent ini sawaligi. Okay, sige. Roger. Mabalik na lang tabi kita ako po si Luis Borso Barsada, DZGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Personal na binisita ni Senador Juan Miguel Zubiri ang mga probinsya sa Kabikolan na rinapado kan bagyo, tanganing reparohon ang hiwas kan danyos perhuisyos na iwinalat kaini, asin nagtaumaning tabang sa mga biktima sa paagi nin pagdonar nin 700 sakos nin bagas na binakal mismo sa mga paraoma kan rehiyon. 150 sakos nin bagas ani tinao kay Governor Boboy Cua kan Catanduanes para itao sa mga apektadong residentes, mantang 150 sakos manin bagas ani tinao sa Sorsogon, asin 250 sakos manin bagas ani tinao kay Governor Al Francis Bichara Canalbay. Sa ibang nalado, nagtao man siya nin 150 sakos nin bagas kay Governor Migs Villafuerte kan Camarines Sur. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Daing patuod ang pag-ayuda kan ang probinsyano party list Bangon Oragon para sa mga biktima kan kalamidad na tuminama sa Albay. Sinabi ni ang probinsyano party list Representative Alfred de los Santos na partinikan sa indang serbisyong probinsyano, lalo na ngunya na may pandemya pa, asin rapado kan mga bagyo na masugpunan ang pangangaipo kan mga tios na probinsyano para sa garari makabangon, asin makasulit sa normal na pamumuhay. Sigon kay de los Santos kasuhapon, ipinagpadagos ang distribusyon kan doli tulong panghanap buhay para sa ating mga disadvantaged at displaced workers program utupad kasabay ang pagtauman ni relief packages ali sa ang probinsyano party list para sa mga beneficiaryo kini sa Tabaco City. Nagpapasalamat man si De Los Santos sa mga opisyales asin individual sa padagos na pagsuporta asin pagtabang na talagang nangangaipong probinsyano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor.
Naugma si Governor Boboy Cuwa kan Catanduanes sa kultura nin pagtarabangan sin serbisyo sa indang isla na nakaligtas sa buhay kan mga Katanduanon sa panahon ng bagyo asin iba pang kalamidad. Sayang sinabi na sa halawig ng panahon, ang kultura na magbukas ng pintuan sa mga kataraning bago magkatok sa pagrapado kan bagyo, iyo nakaligtas sa rinibong buhay asin siya naniniwala na ini magpapadagos. Sayang ipinaliwanag na ining kultura na makatabang sa kataning na nangangaiponin masirungan asin pagkaon sa panahon ng bagyo. Idinagdagpawan ni Kuwa na ang kultura sa pag-extender ng kamot iyon sa indang sikreto kun kaya diit sana o daini na deskuido o na irido maski pirmi sindang pig babago nin makosog na bagyo. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos na nakaini. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Next na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo every day, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Eh, dapat. Needed 3 plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 plus. Nido 3 Plus.
Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa buhok. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8 siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada Twin Pack. Save 2 pesos? Gana! Oh, bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pick-up na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients.
Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Nestogrow, kompletong nutrityan para grow happy. Nakatalaan na ratifikaran kan Kamara de Representantes ngunya na aldaw ang 4.5 trillion pesos na 2021 national budget sa pagbukas kan sendang pagtiripon. Siniguro ni House Speaker Lord Alan Velasco na nakahanda ang 301 mga miyembro kan Kamara para magtrabaho sa masunod ang maigpit na physical distancing as in health protocol sa tahaw kan padagos na patakot kan COVID-19. Ang Kongreso igwanasanan in 14 o kaya 4 na simana bago ang nakatalaan na adjournment na sa Disyembre 19 para sa sarong bulan na Christmas break. Tiwala si Velasco na mapipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 2021 General Appropriations Bill bago matapos ang 2020. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sinugo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga ahensya din gobyerno na maghiro nin marikas asin magresponde sa pangangaipo kan mga tawong rinapado kan bagyo. Sigun sa Presidente, nagpapagiromdom siya sa mga ahensya lalo na sa Department of Budget and Management na marikas na ipaluwas ang fundo para ma-access kan mga lokal na gobyerno. Sigun sa Presidente na dapat magdoble kayod ang gabinete sa hatod nin relief assistance sa mga biktima kan bagyo. Magigumduman na nagbilog ang Presidente ng Interagency Task Force na magpapahalipot as in magpaparikas kan rehabilitation process sa mga lugar na naapektaran kan mga nakaaging bagyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mag-Joy Antibac, iwas germs, iwas sakit. Bareta halay sa ibang nasyon, 34 katawan gadaan matapos baradilon sinda kan mga armadong grupo sa Ethiopia. Sigun sa Ethiopian Human Rights Commission, puro mga pasahero ni sarong bus ang mga biktima sa insidente na nangyari sa Binisyangol, Gumus Region. Pigdala uman na madudugangan pa numero kan mga nagagadan dalang tadakol pa ang mga biktima. Mientras na dakol ang mga nasa seryosong kondisyon na nasa ospital, magagarumduman na kanakaaging Septembre, 45 man ang nagadaan sa nangyaring pang-atake kan mga armadong kalalakihan. Bareta sa lado ning Karawat. Padagos ng pinauli kan Meralco Bolts ang 5-time defending champion San Miguel Beermen matapos sa tambakan sa do or die game sa quarterfinals kan PBA Philippine Cup sa Angeles University Arena sa score na 90-68. Tinapos kan Meralco ang pagiging hadi kan Beermen tanganing makalaog na sa primera best sa semifinals kung saan ang sa inang makakaampang iyon Barangay Ginebra Gin Kings. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Sarong 6 anyos na lalaki ang nakapagrestro nin bagong Guinness World Record matapos ang midbidon bilang pinakaaki na computer programmer sa
bilog na kinaban na kuani Arham Talsanya kan India ang pagmidbid kan maipasar niya ang certification exam na itinao kan kumpanyang Microsoft para sa Python programming language. Sigun kay Talsanya, nagpuon siyang gumamit ng tablet, kan siya 2 anyos pa sana, asin kan siya 3 anyos, nagpuon siyang maggamit ng gadget na may OIS o kaya iOS, asin Windows. At aban niyang naaraman ang Python na gamit kan siya yung amang programmer sa trabaho kay ni, kaya nagkigos siya ng interest na maukudan ang programming language. Matapos makamit ang certificate niya bilang programmer, guminibo si Talsanya ng computer game. Daman siya nareparo kan Guinness na naghagad nin sample kan sa iyang mga ginibo na computer program. Matapos ang nagkaparang bulan, minidbit siya bilang pinakahuben na programmer sa mundo sa paagi ng sarong Guinness World Record Certificate. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Maski nga ni maedad na, asin kadakol na anabago sa sayang hitsura, daing pakilabot na nagbalandra sa sayang lawas, o daing pakilabot na nagbalandra giraray sampang kan mga fans, si dating Miss Universe Gloria Diaz, ini matapos siya magbalandra sa mga video na siya naka-bathing suit. Ipinahiling sa video ang paglaog ni Gloria sa sauna sa San Benito Farm na siring sa aki na pabalyo-balyo sa sauna para ipahiling ang siyang kaugmahan na daing tapis ang lawas. Maski nga ni daing naman ang figura kay ni na hinangaan kan dekada 70 alagad inumaw man giraray ang gayon asin aura ni Gloria. Dahin ang artista na kaedad ni Gloria ang makusog pa ninbuot na magpa-sexy sa social media. Ultimo sa detalles kang Bareta, ang kamugtakan kan panahon na sa linyan Pag-asa Ligaspi. Pag-asa, please kamen. Na pagkaldaw kan Lunes, November 16, 2020. Para sa kamugtakan kan panahon, Northeast Monsoon o Amihan, padagos na nakaka-apektan ngunyan sa Northern Luzon area. Mantang Easterlies naman, nakaka-apektar sa natitirang matatagdang bahagi ng Pilipinas, kabali na ang Bicol region. Kung kaya't ngunyan na pagkaldaw, laman po natin digbiyo sa tuya sa Kabikulan, maging magayon pa man ang kamugtakan ng panahon. Maging mainit pa man ang temperatura sa bilog na pagkaldaw. Bahagi ang mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang kondisyon kan kalangitan, maliban na lamang po yan sa mga pulo-pulo mga pag-uran asin pagkikila at pagdagulgol. Epekto man po yan sa tuya ng mga nabibilog ng mga localized thunderstorm na dala-dala kang easterlies. Maging maluya, sundo sa moderato ang duros, halis sa Sirangan, sundo norte Sirangan, ang piglalawangan sa Kabikulan, at may banayad, sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. Mayong gale warning sa kadagatan kan Bicol region, ngunyan na pagkaldaw. Ibig sabihin, safe man maglawod ngunyan ang mga kababayan nating parasira. At piglalawan po natin ang temperatura sa Kabikulan, ngunyan na pagkaldaw po ang 24, sundo 33 ang Pascal Celsius. Salda nga nagsirang, kasabagong alas 5:44 ng pag-aga, asin masalmot naman ay na alas 5:15 ng pagkahapon. Harin hindi sa pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Renyal Mago, nag-ulan. Yan mga tugang detalles kay Bareta ngunyan na Lunes. Sa pangaran ni Mardula sa Newsbase, Manito Tanya sa Lado Teknikal, asin Pag-asa Ligaspi. Kami po nagatudkan Bareta. Ako si Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalaw sa sinupagandabay. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 15 minutos bago mag-alas 8. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist,
your doctor. Nestogrow, kumpletong Nutri-Chan para grow happy. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic,